Nisoenggipa sakantikon changsatai video-na rimchaksoa. Ia video na·simangna anga da·aloba ge·sa update kobor donga, na·simang koborrangko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro video-ko like ka·bo. Indakemna mejarang re·anggipa sal somoirango anga ge·sa app-ni gimin aganabamo. Ua app da·alode namjajok. Maina da·alode withdraw ka·genchimo, complete ong·genchimoba an·chingni bank account-ona napjaengjok. Da·al anga test ka·enachim da·alni dipat ia maibarang namangjaengjok. Uni bidingo na·simang iako jakkalgipa na·simang galaibojok. Na·simang jakkalnabejok ne ripengrang. Uni bidingo da·alo ge·sa app gital donga. Na·simangna anga link description-o pin ka·mana, na·simang register ka·emna kamaina gita man·gen, ripeng skarangna share ka·emna ripengrang. Uni bidingo da·alni koborrangni gimin an·ching nina. Da·alni koborrangni gimin nigenchim ong·ode ian Bangladeshni Bangalrang border-niko aro border sambarangni dongbaniko dingtang dingtang bike-rangko dingtang dingtang matchurangko cha·uangachim. Uko da·alo man·pilaha inemna koborona parakata. Na·simang anga ino video-ni clips-ko bang·gija mesokatgen, na·simang video-ni clips-ko niangna gita man·gen. Uni bidingon jemangan border sambarango border area-rango dongengachim na·simang simsakbo. Da·oni chasongni namja, cha·ugiparang bang·a, uni bidingo na·simang simsakpabo, na·simang komomona gita kusi ong·bea, na·simang simsakemna je an·tangni bosturangko donbone ripengrang. Hai video-ni clips-ko niaskabo mai obosta ong·achim. Bangladeshni Bangalrang cha·emna ino gale gale nanggipa bike-ko. Ya, ini. Noko donggipa bike-ko indake. Police-ona ra·chakani. Dok singho man·a ia bike-ko. Ya. Bike stand-an ga·suple indake nanggipa. Ya. Aina looking glass-an dongjajok. Iaba dongjajok. Ya. Iarang gongdem pri saksoa. Colour asol colour gal chioke hatang ring song. Line aku kuliah hundi ya. Iya. Chiha. Ini sudah. Yang di cawa mo. Cik sota. Iarang gua. Bangladeshni Bangalrang, ga·sua. Matchude ian. Matchu cha·gipa man·bapiljok. Bangladesh-chiko ia. Niaribo. Bike bolgni. Matchu mangsa.